الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана дуьйцур ду вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Ӏаишат ялорах лаьцна. Шаввал баттахь, дуьххьара хӀиджри шарахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаиша йолчу чу вахара иза, Ӏаиша цу хенахь 9 шо кхаьчна хан яра. Бухарис, Муслимс дийцина, Ӏаишата боху: تزوجني رسول الله عليه الصلاة والسلام ل6 سنين، وبنى بي وأنا بنت 9 سنين. Аса Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано ша маре йигира, аьлчи, там мах бира, шен 6 шо долчу хенахь. ТӀаккха иза маре елла хилла иза Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, 6 шо долуш. Амма шен ден хӀусамехь, то есть Абу Бакр хӀусамехь Ӏаш хилла иза. Цигахь там мах бара, иштта хьан зуда ю аьлла дола яккхар. И хилла цигахь кхин хӀума доцуш. ТӀаккха Ӏаш шен да-нанца Ӏаш хилла иза. وبنى بي وأنا بنت 9 سنين. Цул тӀаьхьа, шен 9 шо кхаьччул тӀаьхьа, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчу чу веара иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялаяр муха хилла и Ӏаиша? Хавлат бинт Хьаким. Вай Савдат Элчано ялийна бохучу хенахь дийцира-кх вай. Эцу Хавлат бинт Хьакимо элира цуьнга, Хадижат дӀаяьллачул тӀаьхьа: зуда ца ялайо хьо, Делан Элча? ТӀаккха йоӀ стаг йоцучух аьлча, пайхамар аьлла-кх цуьнга, йоӀ стагах муьлха шена предлагать йо ахь аьлла ялае. Цо элира: хьуна уггар дукха безаш волчун йоӀ, то есть Ӏаиша. ТӀаккха марехь хиллачунах аьлча Савда аьлла цо. То есть иза эцу Хавлато предлагать йича, иштта иза а ю хьуна, хӀара а ю хьуна аьлча, эццехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаиша эццехь хаьржина. ТӀаккха и Ӏаиша цхьа кхеча стага шен кӀантана тӀе закъало даийтина хилла цунна, то есть жима йолчу хенахь. Цуьнан кӀант хилла жима, цунна хӀокху Ӏаишатана тӀе закъало даийтина хилла. То есть баккхий хилча, цара никахь дийр ду аьлла. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу закъало тӀеэцна Абу Бакро, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха и хабар хьуш яхначу хенахь, Хавлас аьлла-кх: шуьга деана долуш долу доккха дика боккха а, хӀай Умму Руман, аьлла. ХӀун ду аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀана тӀе закъало даийтина аьлла. Ва Абу Бакр чу веача, иштта цуьнан хӀусамнанас аьлла цуьнга: вайна тӀедеана долуш долу боккха кхаъ, хаза, дика хиъча хьуна аьлла. И хӀун ду аьлча, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаиша йоьхуш, тӀе закъало даийтина аьлла. Деха хьадис ду иза, имам Ахьмада хьадина. ТӀаккха иштта Хавлас предлагать йича, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и цу хӀуманна ойла а йина, иштта Ӏаиша а хаьржина, цо Савда а ялийна. Савда хьалха ялийна, цо Ӏаишатал а, Хадижат дӀаяьллачул тӀаьхьа ялийна, иза ду цо, вай хьатохура хьахайра иза. ТӀаккха иштта имам Муслимс хьаделлачу хьадисехь боху Ӏаишата, радияллаху Ӏанха: تزوجني رسول الله عليه الصلاة والسلام في شوال وبنى بي في شوال. Элчано шаввал баттахь ялайира ша, шаввал баттахь ша йолчу чу а веара иза. فأي نساء رسول الله عليه الصلاة والسلام كانت أحظى عنده مني. То есть муьлха зуда ю Элчан зударшах шел чӀогӀа доккха дакъа долуш Элчан гергахь? То есть Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, шен эцу дозаллах, иштта дозалла деш шена, эцу диканах, шена кхаьчна долчу диканах дозалла деш, аьлла цо иза. Иштта Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гӀенах гайтина хилла Ӏаиша. Цо иза цуьнга закъало хьаха а далле хьалха. ТӀаккха Бухари, Муслим чохь дийцина, Ӏаишата боху, Элчано элира: أريتك في المنام ثلاث ليال. Хьо гӀенах суна АллахӀ Дала кхузза гайтина хьо. جاءني بك الملك في سرقة من حرير. Иза хьо иштта цхьа кӀадин дакъа, оккха даре кӀади дуй, даре, шёлк. Цунна иштта цхьана кӀаде тӀехь хьо малико схьаялийра, то есть гӀенах гуш ду цунна иза. فيقول, цу малико элира соьга: هذه امرأتك, хӀара хьан зуда ю хьуна аьлла. فأكشف عن وجهك, ТӀаккха и кӀади хьан юьхь тӀе дӀадаьккхира ас, فإذا هي أنت. ТӀаккха хьо яра иза бах, суна гӀенах гинарг хьо яра. فأقول, ас олура: إن يك هذا من عند الله يمضه. ХӀара нагахь санна АллахӀ Делера далахь, тӀаккха чекхдер ду-кх хӀара. Цунах хаьа вайна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаиша цунна зало тӀе а дахьийтале хьалха, Хавлас и цуьнан хьан хаияле хьалха, АллахӀ Дала гӀенах гайтина хилла цунна иза. ТӀаккха АллахӀ Дала пайхамаршна гойтуш долу гӀан иза вахью ду. Цундела, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шеггара и хӀума далле хьалха, АллахӀ Дала цунна иза гӀенах гайтина хилла иза. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийна йолуш йолу, дуьххьара ялийна йолуш йолу йоӀ-стаг ю иза. КхидӀа мел берш марехь хилла бисина болу зударий бу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баьхкинарш. ТӀаккха иза Ӏаишат хьастош, цунна дозаллашах дуьйцуш олуш хилла, хьо йоцург Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а марехь хилазега ялийна яц олий. Ӏаишас олуш хилла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан Элча, хьо цхьана арахь сацча, масалан, дуккха дитташ долуш, и дитташ тӀера хӀума йиъна дӀадевлла а ду, ткъа кхин аре ю дитташ долуш, ну цу тӀера хӀума йиъна яц. Мича меттехь хьайн эмкал яжор яра ахь, масалан? Мича меттехь яжа дӀахоьцур яра ахь?» аьлла. Пайхамар элира: «في التي لم يرتع منها». Меттиг яжаза йолчохь, тӀаккха шорта даар стом болчохь, цигахь юьтур яра-кх ша. Бохург хӀун ду Ӏаишата, радияллаху Ӏанха? ТӀаккха марехь хилазег хилларг хоржуш хилча, мила хоржур яра ахь бохург санна, иштта хаьттина ду иза, пайхамар кхетта цо хаьттинчу хаттарх. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишат ялийна-кх ша бах, Ӏаишат хаьржина-кх ша. И йоцург кхин цхьа а ца хоржуш. Иштта масал далош аьлла Ӏаишата цуьнга и хаттар. Шен дозалла хьан билгалдоккхуш, ша Элчанна дукха езар, хуьлар иза тӀечӀагӀдеш. Ӏаишата баха, Мединатехь Банул Хьарис бин Хазрадж. Цигахь севцира шаьш баха, вай тохара хьахадира иза. ЧӀогӀа иштта цхьа дагар тӀедеана лазар кхийтира шена, и лазар кхетта дукха чӀогӀа эцу хьолехьа меш вахьийгира шен баха. Цул тӀаьхьа и меш яккхий хилира шен баха. Хан яьлла ша таеллачул тӀаьхьа меш яккхий хилира шен. ТӀаккха Умму Руман схьаеара шен нана. Аша иштта, цхьана, ну, качели санна, иштта цхьа хӀума хилла, кхин цу тӀехь хӀорш, бераш царна ловш, хьаеара, и шаьш иштта Ӏаш долуш, шен нана хьаеана, цо элира, иштта хьайола аьлла, шега хьакхайкхира ша, шена ца хаьара ша цо хӀунда кхойкху. Цул тӀаьхьа шен куьйга лаьцна, ша иштта чу йигира цо. Ша, дукха дӀасаидина, цигахь ловш шен, кӀайделлера ша баха. КӀайделлера ша, иштта садоьхьуш хуьлу, иза сиха садоьхьуш хуьлу. Ведда хьавеача, масалан, левзача иштта. Цул тӀаьхьа жимма Ӏийна метте яра ша. Цул тӀаьхьа хьаэцна цо, хи хьаэцна, шен юьхь, шен корта дӀа а цӀанбина, хӀусам чу яьккхира ша. Ткъа цу чохь зударий бара гулбелла ансаршах. Цара элира: «على الخير والبركة». То есть диканна а, беркат тӀехь а хуьлийла аьлла. «وعلى خير طائر», дика, дуккха дика кхочийла аьлла. Цул тӀаьхьа шен нанас, Умму Руманас, зударшка дӀаэлира ша, цара, «فأصلحن من شأنه», цара ша кечйира, ма дарра аьлла, ша кечйира цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, духьа хенахь хьавеара, тӀаккха эцу хенахь ша цуьнга дӀаелира. Иза кечйина, зуда санна, маре луш йолу зуда ма хуьлу иштта, кечъян а йо дӀалокху, и тайпа иштта кечйина дӀаелира ша элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь ша 9 шо кхаьчнера, 9 шо дуьзнера ша. Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, цунна, кхетам, хӀинца элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа 18 шо хилла Ӏаиша. ХӀинца дуккха хьадисаш ду вайна хьалуш, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишан юкъахь лелла долу цхьацца хаза дийцарш хьадо вайна хьадисашкахь. Оццул жима йолушехь, мел чӀогӀа хьекъале хилла иза, мел чӀогӀа дош ала хууш хилла цунна, мел чӀогӀа кӀоргера мотт болуш хилла Ӏаиша, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха и кӀоргера мотт муха хир бацара цунна, цуьнан да Абу Бакр хилча, цуьнан хӀусамда элча хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Ӏилма цаьргара схьаэцнарг ма ю иза. Элчангара Ӏилма схьаэцнарг. Шен да Абу Бакрера Ӏилма схьаэцна йолуш йолу Ӏаиша муха хир яцара иштта? Кхетам болуш а, ира хьекъал долуш а, АллахӀах кхоьруш а. Ӏаиша цуьнан кунья хӀун ю? Умму ӀабдуллахӀ ю цуьнан кунья. Асма. Цуьнан йиша Асма, цуьнан кӀант ӀабдуллахӀ, цуьнан цӀарах кунья ю цуьнан Умму ӀабдуллахӀ аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишаца чӀогӀа кӀеда-мерза хилла иза. Нахах уггар дукха езарг, зударшах мила ю аьлча, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукха езарг Ӏаиша хилла. Ткъа стегаршах цуьнан да хилла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и жима юйла а хууш, цуьнца шога ца хуьлура иза. Цуьнца кӀеда-мерза хуьлура элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хан жима юйла а хууш. Ӏаишата баха, ша шен доттагӀашца, подружкашца ду-кх вай, кегий болуш, тайнигах ловзуш дара шаьш. Элча чу веача, и шеца болуш болу шен кегий иштта, хӀара санна иштта долу и зудабераш дӀадовдара уьш, боху, дӀадовдий, къайладовлара уьш. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чу а ведий, ша йолчу хьабахка болуш боху. Дале цуьнца гӀо олий, цуьнца ловза олий хьабахка болуш баха. Табук гӀазаватера элча хьавеанчу хенахь, я Хайбар дара иза, я Табук дара иза баха. Элча хьавеача, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа мох баьлла хӀума дара, и мох баьлча, иштта хьалаойла занавеска хӀума ялахь, я тӀедиллина гади далахь, и дӀа а айделла, шен ловзуш цхьацца охьаехкина игрушкаш, уьш яра баха Ӏаишата. И цу тӀера и гучуяьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцна элира баха цхьа тайниг: «ХӀара хӀун ю хӀай, Ӏаиша?» аьлла. Ша элира: «ХӀорш сан бераш ду-кх, сан зудабераш ду-кх хӀорш», аьлла. «Шен йоӀарий бу-кх хӀорш», аьлла. Царна юкъахь говр яра баха, шиъ тӀам а болуш. Ши тӀам а иза говранна кӀадех бина бара баха. Пайхамар элира боху: «ما هذا الذي أرى وسطهن؟» Царна юккъахь ерг хӀун ю? То есть и йоӀарий юккъахь берг хӀун ю тӀаккха? Ӏаишата элира: «Говр ю-кх». Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Цунна тӀаьхьа ерг хӀун ю?» аьлла. Ӏаишата элира: «فرس له جناحان». Ши тӀам болуш говр ю-кх. Пайхамар элира: «فرس له جناحان», ши тӀам болуш говр ю? Ши тӀамаш беш санна. Ӏаишата элира: «أما سمعت أن لسليمان عليه السلام خيلا لها أجنحة؟» Хьуна ца хезна Сулаймане говр ю олуш, то есть Сулайман пайхамар, шен тӀомаш долуш говр ю олуш ца хезна хьуна? Ӏаишата пайхамаре баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏаишата боху: «فضحك رسول الله عليه الصلاة والسلام حتى رأيت نواجذه». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира иза баха, цунна кхелаш галлалц оццул къежира элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цуьнга аьлча. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаиша цхьана дийнахь хӀара Хьабшатера балахь, я Суданера балахь, кегийрхой хилла ловзуш маьждиг чохь, шайн цамза хӀума ластош, тӀаман Ӏемаш санна, иштта ловзуш хенахь. Пайхамар аьлла: «Хьуна лаьий уьш ловзуш хьажа?» аьлла. Ӏаиша боху, ша лаьа элира. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена тӀехьа дӀа а хӀоттийна. Ша цунна бесне тӀе, иштта бесне йиллина хьоьжуш Ӏаш ша баха. ТӀаккха ша уьш хьежна кӀордийра шена. Пайхамар элира: «Кхачам буй, тоьар дуй?» аьлла. Ша элира: «ХӀаъ», аьлла. ТӀаккха дӀагӀо аьлла дӀаяхийтира ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта имам Ахьмада, тӀаккха Ибн Хьиббана дуьйцу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьана новкъахь волуш, цхьана сафарехь волуш, шаьшшиъ хьалха мила долу хьожуш, къовсаделира шаьшшиъ баха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахе дӀагӀо аьлла, хьалхе дӀа а бахийтина, шаьш тӀаьхьа а сецна, элира шега: «Хьайола, къовсало вайшиъ», аьлла. Ша цул хьалха елира баха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума а ца элира. Цул тӀаьхьа ша мелла а шена тӀе дилха диллира баха. Ша мелла а иштта таелира. дилха диллина де. Юха иштта новкъа арадевлчи, уже дикка хан яьлчи, юха элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашка, дӀагӀо аьлла, уьш хьалха дӀа а бахийтина. Къовса лой Ӏа шеца аьлла. Къовса деш ша бах, иза шел хьалха велира. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вела а велла, элира: «ХӀазихӀи битилка». ХӀара догӀучух ду хьуна аьлла. То есть хьалха ахь ша тӀаьхьавитарна ду хьуна хӀара аьлла. ТӀаккха иштта хӀара хьадис, цхьаболчара хьадис гӀийла ю олу. Иштта, Ӏаишата, радияллаху Ӏанха, бах, элчано элира соьга: «إني لأعلم إذا كنت عني راضية، إذا كنت علي غضباء». Баккъала хьо суна реза йолчу хенахь а хаьа суна, хьо суна оьгӀазваханчу хенахь а хаьа суна. Ас элира: «من أين تعرف ذلك؟» ХӀай Делан элча, муха хаьа хьуна иза? Пайхамар элира: «أما إذا كنت عني راضية فإنك تقولين». Амма хьо суна реза йолчу хенахь ахь олу: «لا ورب محمد», олий, дуй буучу хенахь. ХӀан-хӀа, Мухьаммад Делора, иштта дац иза, олий, масала, иштта дуй бу ахь. «وإذا كنت غضباء قلت: لا ورب إبراهيم». Ас суна оьгӀазвахча олу ахьа: ИбрахӀим Делора, иштта ма дац иза, олий. Уже Мухьаммад Делора ца олуш, Мухьаммад олий цӀе ца йоккхуш, ИбрахӀим олий цӀе йоккху ахь. Ӏаишата бах: «أجل، والله يا رسول الله، ما أهجر إلا اسمك». ХӀаъ, хӀай Делан элча, иштта ахь ма-аллара ма дуй иза, валлахӀи, хӀай Делан элча, хьан цӀе йоцург кхечу хӀуманах дӀа ма ца къаьста ша. Ша хьан цӀе йоцуш кхин цӀе йоккху, амма кхидӀа дерг шена ма-веззара, иштта дукха везара, ша дерриг ду шен. ТӀаккха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен зударшца чӀогӀа дика хилла иза. Тахана гой хьуна, Ӏаиша оьгӀазвоьдуш хилла. Уггар АллахӀ Ӏазза ва Джалла вазвина ваийтина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан хӀусамнана Ӏаиша оьгӀазвоьдуш хилла иза. ТӀаккха и зударий кхачам болуш бац уьш. Массо а хӀума дика долуш цхьа а зуда яц. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а сакхт шегахь доцуш волу. Цхьа а шен АллахӀ Дала ша ларвина волуш волу. Цуьнан хӀусамнана оьгӀазвоьдуш хилла, не пайхамар бехке волуш, а зударий шайн кхачам ца хилар бахьана долуш. ОьгӀазвоьдуш хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан леташ ца хилла. Уьш меттабахко агӀо карош хилла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай дуьйцур ду элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаношца иза муха хилла. ИншааллахӀу таӀала, тӀедогӀучу дарсехь. ТӀаккха иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаношца. ЧӀогӀа дика хилла иза, чӀогӀа кӀеда хилла иза. Царна дин хьехош хилла цо, уьш галбевлча нисбеш хилла цо. Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, цуьнан дозаллаш чӀогӀа дукха ду. Инзаре чӀогӀа дукха дозаллаш ду цуьнан. Цуьнан дозаллех ду-кх хьуна цуьнан да Абу Бакр Сиддикъ хилар. Цуьнан дозаллех ду-кх хьуна цуьнан хӀусамда пайхамар хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан хӀусамнанах иза хилар, муъминнех нана хилар, цул доккха хӀун кхин дозалла хир дара. Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, цуьнан дозаллаш дукха даьхкина. Царах цхьаъ ду-кх пайхамаре хаьттинчу хенахь: «يا رسول الله، أي الناس أحب إليك؟» ХӀай Делан элча, хьуна уггар дукха безаш болу нах мила, нахах уггар дукха мила веза хьуна аьлча. Пайхамара аьлла-кх: «Ӏаиша, Ӏаиша еза-кх шена». Цуьнга элира: «من الرجال», къонахех «أبوها», цуьнан да веза шена уггар дукха. Цул тӀаьхьа аьлча Ӏумар бин Хаттаб элира. Цул тӀаьхьа иштта хоьттуш, ваха багарбира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нах. Ӏаиша, субхьаналлахӀ, и мел чӀогӀа Ӏилма долуш зуда хилла хьуна аьлчи, зударшна юккъахьа уггар чӀогӀа Ӏилма долуш хилла-кх иза хӀокху умматехь. Инзаре дукха хьадисаш хьаделла цо. Ӏелим нахана Ӏилма Ӏамош хилла иза. Ойла йо, Ӏелим нахана Ӏилма. Фатва луш болчарна фатва луш хилла цо. Оцу хӀуманна ойла йо, Ӏилма Ӏамош долу нах буй, царна Ӏилма хьоьхуш хилла иза. Ӏилма нахана дӀахьоьхуш болу Ӏелим нахана, фатва луш болу нахана фатва луш баккхий сахьабаш, царна а фатва луш хилла цара. Хилла Ӏаишато. Баккхий сахьабаш цхьа вопрос доьжча, оцу вопросехь шайна цхьа хӀума ца хиъчи, Ӏаишате хоттуш хилла цара. ТӀаккха ойла йо ахь, мел инзаре Ӏилма хилла цуьнгахь. Цу хьокъехь боху имам Зухрис: «لو جمع علم الناس كلهم ثم علم أزواج النبي لكانت عائشة أوسعهم علما». Массо а нехан Ӏилма схьа а гулдича, элчан хӀусамнанан Ӏилма схьа а гулдича, Ӏаишатан Ӏилма царел массарел чӀогӀа доккха хир дара иза боху. Иштта Муса бин ТӀалхьас боху: «ما رأيت أحدا قط كان أفصح من عائشة». Ӏаишал чӀогӀа красноречивый, маттана говза долуш адам суна гина дан ма дацара. Цхьа а и санна говза стаг гина ма вац шайн маттана. И муха хир яцара маттана говза, элчан хӀусамнана ма ю иза. Уггар чӀогӀа маттана говза хилла волуш волу элчан хӀусамнана иза хилча, Абу Бакар йоӀ иза хилча. Иштта Абу Муса ал-АшӀари, элчан сахьабичо боху: «ما أشكل علينا أصحاب رسول الله عليه الصلاة والسلام حديثا قط فسألنا عائشة إلا وجدنا عندها منه علما». Цкъа а элчан асхьабаш, царна цхьа хьадис, цигахь цхьа проблема хилча, ца кхеташ хӀума хилча, оха Ӏаишате хатта ма ца хоттура, и хаьттича цуьнгахь Ӏилма долуш бай. Аьлча, оха мел хаьттина долчу хӀуманна, эцу хӀуманна хьокъехь жоп дала Ӏилма хуьлура цуьнгахь. Иштта Масрукъ бин АждагӀа боху: «هل كانت عائشة تحسن الفرائض؟» Цуьнга хаьттинчу хенахь, Ӏаиша наследство екъар, бусулба динехь наследство бохуш хӀума ду, адам делча цуьнан бахам дӀасабекъар. Иза чӀогӀа Ӏилма дезаш хӀума ду иза, чӀогӀа корта безаш хӀума ду иза, и дӀасадекъа хаар. И хаарий Ӏаишатана аьлча, цо боху: «إي والذي نفسي بيده». Сан дегӀ карахь долчу АллахӀора хаарх. «لقد رأيت مشيخة أصحاب محمد يسألونها عن الفرائض». Асхьабашна юккъахь баккхий шайхаш, Ӏелим нах бу бохуш берш, Ӏилманца гӀарабевлларш, цара хоттура Ӏаишате фараидашах лаьцна, то есть наследство муха екъа еза олий хоттура цара. Ӏаишат дозаллаш дийца уьш дукха ду. Делахь вай далаза дисахь, вай дуьйцур ду Ӏаишатах кхин а шортта чулацаме цуьнан дахарх лаьцна, тахана вай хьахийначух кхачам бийр бу вай цуьнан дозаллашах. ТӀаккха Ӏаишатца элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 9 шарахь ваьхна иза. Ялийначу дийнахь 9 шарахь Ӏийна иза цуьнца. Элча дӀакхелхинчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаиша 18 шо хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, 50 шо герга иштта Ӏийна Ӏаиша яьхна. ТӀаккха хиджри 58-й шарахь дӀакхелхина Ӏаиша. ТӀаккха вторникехь дӀакхелхина иза, 17-гӀа Рамадан баттахь. Иза БакъиӀ олуш долчу кешнаш Медина тӀехь долу, цига дӀайоьллина ю Ӏаиша, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха цхьаболчу наха шеконаш тесна гӀерта. Ӏаишат пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул жима йолуш ялийна иза бохуш, хӀинца керста нах хуьлу цхьа хӀума ала гӀерташ. Шен дегӀан безам дукха совбаьлла хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта стаг хилла иза бохуша, хӀинца хӀуъу дина а цхьа Ӏоттаре гӀерташ. Пайхамар оццул жима йолу Ӏаиша ялийна цо бохуш. Оьрсийн ду-кх цхьа олуш хӀума: «Чья бы корова мычала, твоя бы молчала», олуш. Иза боху вай цу керста нахе. Шу ма дац тахана хӀумма а олучехь цхьанна а. Тахана пайхамарна хӀума ала гӀерташ болу керста нах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу керста нахе хьо хьаьжчи, тахана болуш болу. Тахана уьш Ӏаш болу махкашкахь а, церан доьзалшкахь а, йоӀ стаг йолуша 15 шаре яьлча тамашийна хеташ нах бу уьш. ЙоӀ стаг йолуша 15 шаре яьлчи тамашийна хета царна. Маре яхаза а йолуша, 12 шо, 13 шо долуша, боьха некъ лелабан буьйлуш бу церан йоӀарий. И къамел деш болчеран йоӀарий. 16 шо, 18 шо кхаьчча йоӀ ЙоӀ стаг хилчи, инзаре цец, акха болуш нах бу уьш. ТӀаккха оццул боьхалла яржийна болуш, яржош йолуш, и шайн юккъехь боьхалла йолуш болу нах, уьш бат хьайоьллийла а бац тахана. Цхьаъ и ду. ШолгӀаниг, зударий зударшца, бошнах бошнахца Ӏа мага а деш. И законаш юкъе а дохуш однополый бракаш, я магош болу нах тахана бат хьайоьллийла бац. Бусулба динехь хьалхе бракаши, ранние браки, цу хьокъехь вообще къамел дойла бац уьш. Оьрсийн ма-хиллара олуша, кица ду-кх: «В чужом глазу соломину видеть, в своём бревна не замечать», олуш. И тайпа хьал ду кхеран тахана. ХӀинца и йоӀ жима йолуш маре яхийтар. Даже и сакхт хилчи, допустим. И сакхт хилийтахь, просто цаьрца къовсалуш тӀедаьккхича, хӀан хилийтахь иза сакхт. Делахь шуна юккъехь дерг, шуна юккъехь дерг. Ши зуда цхьаьний Ӏаш хилча, шиъ бош стаг цхьаьний Ӏаш хилча, церан бераш усыновить дой, муха обозначать деш ду кехат тӀехь. Первый родитель, второй родитель. Аллахул мустаан. Первый родитель, второй родитель. Вац, мама, папа нету. Есть первый родитель, есть второй родитель. Ойла е эцу хӀуманна, мел чӀогӀа аморальность ю царна юкъахь яздина, мел чӀогӀа боьхалла ю царна юкъахь яьржина. И хӀума нормально ду церан. Масалан, митинг ю, бошнахаца лелаш болу нехан йина. Эцу митингехь цхьа стаг ван а вогӀий, цхьа футболка тӀе а юхий, эцу футболкан тӀехь иштта сурташ ду цунна диллина, зудий, стаггий, берий, юха шайн семья ялахь, иштта цхьа семейный сурт долуш, цу тӀехь ду цхьа йоза а долуш. Иза обычно хила дезаш долу нахана юкъахь хӀума долуш веана, и стаг хьа а лоций дӀавуьгу цу митинг юкъара. Ахьа эцу нехан чувствашна, церан, иза, хӀун, церан чувствашна тӀекхийдаш ву олий. Ойла, эцу махкахь болу нах бу-кх цхьа хӀума бага хьайелла гӀерташ. Эцу нахе цхьа ранний бракашах лаьцна хӀума ала гӀерташ болчу нахе хаттар дичхьана, бошнах бошнахца, зударий зударех цхьаьна лелар шу муха хета хьуна тӀаккха? И дика ду я вон ду иза? Вон ду хӀара важа дӀаволла иза далахь, мичахь ду ахь яздина кехат, мичахь ду ахь яздина статья, мичахь ю ахь яздина жайна, мичахь ду бусулба нехан ранний бракашах санна? Мичахь ду иза шадерриг? Дац. Иза ша эцу боьхачу наха хилчи цецвала хӀума а дац. Делахь а, бусулба динехь йолу бракаш хӀокхунна хӀун бала бу техьа оццул боьхалле чохь волуш хуьлу аьлчи, цунна хӀара дин ца дезар ду. Кхин хӀумма а дац, дин ца дезар. Дин бӀаьрга хьада ца дезар. Цундела и бусулба дин ца дезаро хӀуъу йина цхьа нападке гӀерташ, и хӀуманаш леладо. Цундела шайна юккъахь даьржинчуьнга хьовса. Шайна юккъахь долчуьнга хьовса. Аша АллахӀ Дала мага ма-дарра, йоӀ маре яла, зуда яла, и шайна запретить дина. Цхьа 18 шо я, 20 шо я бохуш, цхьа срокаш установить дина шу дӀабуьйлабелчи, шун зуда бераша 18 шаре ца довла, тӀаккха уьш ша лар тӀехь болуш. 18 шаре бевлле уьш ша дуккха Ӏесалле чу эгий, хьарамне чу эгий галбовла уьш. Цундела и шайн боьхалла, лелош йолу шайн боьхалла вайна тӀехь яржо лууш, вайна цхьа хӀума ала лууш нах бу. Цундела шайна юккъахь дерг толлийла цара, шайна юккъахь йолу боьхалле хьовсийла уьш. И шолгӀаниг ду. КхоалгӀа дерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаиша ялочу хенахь, Ӏарбошна юккъахь ца хилла долу хӀума дуй цо динарг? Дац. Цхьа американский писатель ву цо, Хьадаратул Ӏарабийя аьлла яр техь жайна, я Къиссатул Хьадара аьлла яр техь, или Арабская цивилизация, или Рассказ о цивилизации аьлла яр техь, иштта цхьа книган тӀехь цо дуьйцу Ӏарбой цивилизаци юьйцучу хенахь. Пайхамар вале хьалха а бах цо, Ӏарбошна юккъехь хилла йоӀ маре луш, 8 шо кхаьччи а, 7 шо кхаьччи а, 9 шо кхаьччи а. ТӀаккха цунах иштта вай и американский писатель ву и аьлла керста волуш ву. Цо и бах. Бусулба нехан-м цигахь къовсам бац. Иштта и Ӏарбошна юкъахь лелаш хилла хилар. И жайнашкахь муьлхха жайна тарихе хьаделчи, истори йича Ӏарбошна юкъахь карор ду хьуна иза. ТӀаккха Ӏарбоша пайхамар вале хьалха а царна юкъахь хилла ду иза. 9 шо кхаьччи, 8 шо кхаьччи йоӀ маре луш, 10 шо кхаьччи. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀарий ма бу иштта кегий болуш маре белла. 11, 12 шо, 10 шераш кхаьчча маре белла бу. Иштта Ӏали йоӀ, масалан, 10 шо кхаьчча маре елла ю. То есть царна юкъахь, Ӏарбошна юкъахь, цу хенахь болу лелаш хилла-кх и хӀума. Даже тахана а ду иза Йеменехь, цхьайолу махкашкахь иштта йоӀ хьалхе маре ялар. Тахана тамашийна хета нахана. И тамашийна хӀунда хета? Вайна хӀунда хета дезаш ду и тамашийна? Цхьаболчу нахана и тамашийна хӀунда хетий? ХӀунда аьлча цкъа а бусулба динца бала беш кӀезиг болун дела, тӀаккха бусулба динехь совершеннолетний бохуш долу хӀума маца хуьлуш ду ца хуан дела, цундела хета-кх вайна тамашийна. Вай даима керста наха церан законаш кӀелахь Ӏен Ӏаьмна долун дела. ШариӀат долуш махкахь вай ца Ӏийнан дела, хета-кх вайна тамашийна. Иштта хӀуманаш тахана, жима йоӀ муха ялор ду, хӀарий, важий бохуш цхьа Ӏовдалнаш дийца буьллу нах. АллахӀ, хьо бусулба ву, масалан, бусулба стаг вообще хила дезаш дац коьрта чохь иштта хӀуманаш. АллахӀ Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀенах ца гайтина Ӏайша цо яла элли. ТӀаккха АллахӀ Дала пайхамарна магийна долуш долу хӀума иза вон хӀума хила йиш йолуш ду иза. АллахӀ Дала элчангара гӀалат даьлча, и гӀалат цкъа а дуьтур дац, билгал ца доккхуш. Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, цо ялийча, и гӀалат хилча, масалан, АллахӀ Дала билгал доккхур дацара иза. Дера дара. Адам а дац и гӀалат. Иза дика хӀума ду-кх. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг. Пайхамар заманахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мединате хьавеана иза. Мединате хьавеача, эццахь чу веана иза Ӏаиша йолчу 9 шо кхаьччул тӀаьхьа, уже зударий болчу санна чу а воьдуш, полноценный цуьнан хӀусамнана хилла иза. Уже йоккха, баккхий зударий санна. Мединатехь вайна хаьа жуьгтий хилла Ӏаш. Иштта пайхамарна тӀейогӀуш делегацеш хилла Наджранера, кхечанхьара христианаш. То есть христианашна а хууш хилла иза, тӀаккха жуьгташна а хууш хилла иза, Абу ЖахӀлана а хууш хилла иза, Абу ЛахӀабна а хууш хилла иза. ТӀаккха эцу массо а керста нахана хууш хилла элчано, Ӏалайхиссалам, ялийна. ХӀинца и цхьа сакхте хӀума далахьара, цхьа зазорный хӀума и далахьара, уггар хьалха и Ӏоттар йийр верг вара хьуна Абу ЖахӀл. Абу ЖахӀло бага гӀаттийна хӀума а ца аьлла. Цхьана а керста стаг, ни христиане, ни иудеи, ни эти многобожники. Цхьа а царах бага гӀаттийна хӀума ца аьлла цара. ХӀунда? ХӀунда аьлча массарна а юкъахь нормальный хӀума хилла-кх иза цу хенахь. Общепринятый хӀума хилла-кх иза цу хенахь. Жуьгташна юкъахь хилла, христианашна юкъахь хилла, бусулба нахана юкъахь хилла, бусулба а боцуш болу Ӏарбошна юкъахь хилла. Иза даже ислам дин дола а далале Ӏарбошна юкъахь дуккха хьалха практиковать деш хӀума хилла иза. Даже Ӏаиша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан захало тӀедахьийтале хьалха, МутӀим бин Ӏадиса шен кӀантана хьахийна хилла Ӏаиша. Вон жима а йолуш. То есть царна юкъахь лелаш хӀума ду иза. ТӀаккха иза хӀинца хӀокху векашкахь Ӏаш болу нахай бай порицать дан долийна хӀума дац иза. До этого вообще наха терго еш я коьрта лоцуш хӀума хилла дац иза. И цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, масала, христианашхула и цхьа хӀума ала гӀерташ. Христианаш вообще самый последний бист хилла бакъо йолуш болу нах бу. Христианаш шайн церковь чохь хьоьгуш лелош дерг дуй, цкъа цу чохь долу хӀума къасто деза цара шаьш. Бош берашна, кегий берашна тӀекхийдаш, куьйгаш тӀе, царна тӀе куьйгаш хьуш, зудаберашна тӀекхийдаш, хьоьга деша хьаделла долу зудабераш кхара хьийза а деш латтош ду. Масала, тӀе а кхийда, шайн дегӀан безам кхочушбеш. Хьоьга маре белла ма бац уьш. Хьоьга официально маре елча, понятно, хьан дена а хаьа, хьан нанна а хаьа, тӀаккха арахь болчу нахана, хьан зудий хаьа иза. И жима ялахь, и йоккха ялахь. Ткъа хьоьга деша, хьоьгара Ӏилма Ӏамадан, хьоьгара дин Ӏамадан хьалуш йолу хьо, цунна тӀе а кхийдаш Ӏаш ву. ХӀора шарахь хьан мел дукха уьш ю церан, хьан гучуйовлуш. Ткъа гучу ца йовлуш къайлаха мел ю церан и преступленеш. И гуш дац, и ца гуш болчу нахана, тӀаккха дукха хӀума гур дац, цундела бусулба дин хӀума олучохь бац уьш. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, Библи чохь дукха рассказаш карор ю царна, 11 шо кхаьчча, хьенех динчо кӀант вийра, цо йоӀ йира бохуша, цунна оццул и доьзалхочо яра бохуша, шорта дийцарш карор ду цунна. КхоалгӀа делахь, Библи чохь цхьа меттиг яц, масалан, хӀокху шарахь яло ца мега аьлла. То есть и хан билгалъяьккхина яц Библи чохь, хӀара мегий ца мегий аьлла. ТӀаккха церан хӀун бакъо ю вообще цхьа хӀума дийца? Библи чохь Нухь-пайхамар къаркъа мелла, Лут-пайхамар махьрам болу зударшца зина лело гӀерташ хилла, хӀара важа бу. Оццул и боьха мел йолуш йолу рассказаш шаьш придумать йина, искажать йина. Уьш къобалъеш болчу наха, уьш багахӀотто йиш йолуш бац. Цундела и общепринятый хӀума хилла иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайша ялочу, иштта кегий болуш бахка бара. Цхьа а хӀума дац цигахь, бусулба динахь, иштта ялаяр. Тахана а мегаш ду, валлахӀи, мегаш ду-кх. Тахана керста наха хьуна цхьа законаш хӀиттийнера аьлла, бусулба динахь зуда совершеннолетний маца хуьлуш ю? 18 шо кхаьчча хуьлуш ю? Яц. Дуьххьара зудчун хьайда хилча хуьлуш ю. Зудчун хьайда маца хуьлуш ду? Самый кӀезиг барам 9 шо кхаьчча хьайда хуьлуш ду зудчун уже. Хьайда хилчо да уже де, хӀун боху лоьраш? И доьзал бан а кийча ю и зуда боху, цуьнан организм кийча ю. Эцу хӀуманна. ТӀаккха бусулба динехь совершеннолетний хилар иза ду. Вай шерш вообще бусулба динехь, вай динехь шерш дан а дац дуьйцуш. ХӀокху шарахь мегий, эцу шарахь ца мегий боху шерш дан а дац, хӀиттийна, яло мегий, ца мегий. Мах бар, хьуна и мел, цунна 2 шо далахь а мегаш ду, мах бар цунна деца, масалан. Цунца юкъаметтиг лелор, иза, конечно, и зудчунна йоккха хиларе хьаьжжина ду иза. Физически цу хӀумане кийча хиларе хьаьжжина. Цундела, масалан, 9 шо кхаьччи, 10 шо кхаьччи, 11 шо кхаьччи, шийла махкашкахь физически кийча ца хила йиш ю, йовха махкашкахь, Африкехь, масалан, кхийолчу мехкашкахь, 8 шо кхаьччи, 9 шо кхаьччи, 10 шо кхаьччи, 11 шо кхаьччи кийча хила йиш ю. Иза, масалан, тахана болу даже цхьаболу профессорша бохуш ду иза. Климат влиять деш ю боху эца гормонашна. Йовха климат йолчу меттехь боху, церан и кхиар намного дукха сиха хуьлу боху Африкехь, масалан, Америкехь, и шийла мехкашкахь, церан 13, 14, масалан, 15 шо кхаьчча хуьлуш йолу хӀума цигахь 6, 7, 8 шо кхаьччи кхиъш дӀадоьду хӀума боху. То есть, хӀинца Ӏарбойн махкаш хьалаьцчи, йовха махкаш ду уьш. Вай махкаш санна хӀума дац цигахь, даим йовхо лаьтташ махкаш ду уьш. Цигахь зуда кхиар, йоккха хилар сихо хуьлу вай махкахьчул а, иштта шийла долуш долу махкашкахьчул а. Цундела Африкехь, кхийолчу махкашкахь хӀинца тахана, даже тахана вай замангахь зударий хьалха маре боьлху, хьалхий дуьнен чу бераш а долу церан. 12, 13 шо долуш зударий маре оьху, 15 шо, 16 шо долуш уже ши-кхаа берийн нана а йолуш хуьлу. То есть царна юкъахь лелаш хьадогӀуш хӀума ду иза. Даже тахана. Да, тахана вай махкашкахь лелаш дац и хӀума. ТӀаккха хӀун кхин бераш дахка бохуш вай а дац. Амма цхьана хена, хӀинца, масалан, хӀинца шаьш Ӏарбошна юкъахь иштта дукха даьржина дац иза, ну, долуш-м ду хӀинца. Иза Саудовская Аравияхь, иза Йеменехь. Долуш ду иза Африкехь, мишта-вишта практиковать деш ду и хӀумаш. Хьалха, то есть ранний бракаш, йоӀ маре ялар. Вай махкашкахь дац иза. Вай махкахь, масалан, 15 шо кхаьчча яло, хуьлу моменташ, 19 шо кхаьчча ялош хезна вайна. ТӀаккха 17, 18, 16 шераш долуш бахка бо зударий. Масалан, тахана 13, 19, 15 шо долуш вай махкашкахь, масалан, яло мегаш елахь, Россехь аьлла хета. Там бар, хетам хетар дац церан вообще. Хета бакъо яц иза, хӀунда аьлча церан лар тӀехь долуш адам, йоӀарий, уьш вай малар, Шаьш цара белхош болу шайн телевизор чохь бала хӀун бу? ТӀаккха йоӀ йолуш а, 15 шаре йолуш яц бохуш хилча, церан шаьш хьабоьдуш, шаьш белхош бала бу иза. Ну, царна деза хӀума алар. Царна маре ца лууш, маре ца луш, талха лаьа царна вайнаш, и хир дац, иншааллахӀ. Церан чу керстанахах тера хир дац вай. Цундела эцу керстанаха и туьйсуш йолу шеконаш, уьш ша царна дуккха а жоьпаш далур ду. ТӀаккха даже и шаьш керстанах хьалаьцча, церан къаьмнашна юкъахь а хьалха болу муьрашкахь лелла хӀуманаш ду уьш, ранний бракаш царна юкъахь лелла хӀуманаш ду уьш, вовшах цхьа а эхье, цхьа зазорный хӀума доцуш дуй, царна юкъахь хьадийна лелла хӀуманаш ду иза. А тахана йолуш йолу до исламофобаш бу, уьш бу уьш цхьа хӀума ала гӀерташ, изза нах бу тахана многоженствон цхьа ала гӀерташ, хьижабан цхьа ала гӀерташ, изза нах бу тахана, востоковедчий, цхьа йолу исламофобаший уьш ю тахана, и хӀуманаш дийца гӀерташ, цхьа шеконаш хӀитто гӀерташ лелаш болу нах. Иштта хьал ду цигахь, церан и шеконаш, цара шайга юхайоьрзуш ю, бусулба динан церан цабезам хилар ду, иза кхин цхьа а, шегахь цхьа а дон динна хӀоттаре хӀума долуш хӀума дац иза. Иштта хьал ду, цу тӀехь тахана дӀадерзор ду вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.